kinabuhi. Ikaw, Lord, ang ibalo sa matapusan namo sa akong kasing-kasing sa mong hunahuna. Lord, ako nangamuyon diha kanimo, Lord, na ikaw, Ginoong Diyos mo, kung saan ang imong balang Espiritu sa matapusan ka namo, Lord, na ikaw, Ginoong Diyos mo, ay manag-iya sa akong kinabuhi. Nga, Lord, ikaw magagupot sa among kinabuhi, Ginoong Diyos. Nga, Lord, sa bisan unsa pa mga sugyot, sa mga dili, mga maayo, mga buhat sa kaaway, Lord, likuna ang among kinabuhi. Lord, maghari ka sa matapusan ka namo sa among kinabuhi. Nga, Lord, na ikaw ang mugiya ka namo, ikaw ang mugunit ka namo, ikaw ang maghahatag og kaisog sa among kinabuhi. Nga, Lord, makalingkawas kami o makalahutay kami, Lord, hangtod kayo sa imong pagpalit. Ginoong Diyos, ang akong mga pag-ampo, Lord God, na Lord, kaming tanan, Lord, mahisama diha kanimo, Lord. O Lord, sa imong pagbalik, Ginoong Diyos, mahiuban kami, hiadto kami sa panghalod, Lord, uban sa kahinginan, o mga puyo kami sa imong langiton, nga namin, hangtod sa kahangturan, Ginoong Diyos. Lord, tabangi kami, Ginoong Diyos. Ilabi na, Ginoong Diyos, sa mong Espiritu, hanon nga bahin, Ginoong Diyos. Lord, ako nangamuyo diha kanimo nga ikaw, Lord, maoy mo, hulikon ka na mo. Maoy mo, ugman sa mong Espiritu, hanon nga bahin, Ginoong Diyos, diri sa kalimutan. Lord, tabangi kami ni anak ng tanong, Ginoong Diyos. Lord, giyahan mo kami, Lord, sa maayong madalan, hangtod sa imuhang langit nun nga dapit, Ginoong Diyos. Lord, kini akong mga pag-ampo, Ginoong Diyos, nga Lord, imo kanang dunggon o imo kanang patalinghugan tungod lamang sa anak bugtong maluluwas. Amen o amen. Praise God. Salamat kayo sa mga mensahe sa atong Sunday School, mga pagtulunan. Una nga maningkamot ang mga igsoon nga kung muabot ang panahon sa rapture, madala tang tanan. Kaya kung dili man galing ta madala, paningkamutan gyud nato nga dili ta tintal sa mga ingon nga kanang 666. Magpapunggot na lang siguro ta. Pero maningkamot ta, dili nato ingon nga magpaluya-luya ta. Padayon lang ta bisag unsay babag sa atong kinabuhi, padayon ta. Kay atong tinguhaon nga makauban kita uban sa Diyos, ligabot sa panahon nga mabalik si Kristo. Hallelujah! O malindot tayong tanan, atong abi-abihon ang matagusa ka nato, welcome na to ang atong mga bisita, o ang matagusa ka nato, uban ang presensya sa atong buhay nga Diyos. Samtang kami ito na nalipay kong dako kay ikaw aniya, magliman lamanuhay ta sa matagusa, lamanuhan lang na sa imong likod, sa imong kilid, sa imong atubang, then pahiyumi siya igsoon. Praise God! Hallelujah.
Service leader ang magdumala ni Kabuntagol alang sa itong kalimbaho. God is good. Ako na tayo. Amen. Ngano man ka good magina mga ison. Sa laing lugar karon mga ison. Naay mga kalamidad nga abot. Mao lang nga naglukop sa tibuok Pilipinas bisan sa laing nasod mga ison. Mao nga kita diri sa Mindanao Agusan. Pasalamat sa Ginoo nga maayo ang dagan sa atong panahon dire. Nalaygon ang ngalan sa Ginoo. Mao nga dili Kabuntagon mga igsoon. Pabilin ta sa pagtindog atong awiton ang awit nga it is good to remember. Ang nakibalo ani usok lang mo kanta, kay mura nakalimot ko. Good to remember the goodness of God. It's good to remember the goodness of God. He helps my soul. I am my broken body. In the sky, just to set me free. As a God to remember the goodness of God. Kung akong yagyo si Ma'am B nga mo, abli sa mga pagkampo din sa Kabuntagon. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. O basahan nato diri sa Salmo 1, ang duha ka dalan. Bulan ang tao nga wala maganakaw sa tambag sa mga dautan. Ni mga tindog sa dalan sa mga makasasala.
Ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili anaa sa kasubuan ni Jehova ang iyang kalipay. O sa kasubuan niya, nagapamanandong siya sa adlaw o sa gabi. O siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kansang dahon usab dili manlaya o bisan unsa nga ginabuhat niya mauswagon dili ingon ini ang mga dautan kun dili ingon sa mga uhod nga ginapalit sa hangin. Busa dili magatindog ang mga dautan sa paghukom ni ang mga makasasala diha sa katilingban sa mga matarong. Kay nailan ni Jehova ang dalan sa mga matarong, apan ang dalan sa mga dautan mawala. Mawala giday mga ison. Muti mo tunhay lang kadali ang mga dautan, apan mawala ra ang ilang mga dalan. O dalay ko na ngalan sa Ginoo mga ison, padayon ta o kinsa ang gihatagan o mga alawit ko nining kabutagon ako na ihatag ang panahon.